Pero mana yachaywan ñuqa yacharanichu verdaderamente Diosninchik kawsasqanta ñuqa imagenkuna adorasqaypi, llapa brujoman risqaypi. Desgracia astawanña wasiypi mastara destruikuchkani. Ñuqa kani willakaykamusaq testimonioyta kanan tarde. Imaynatam papanchik maymantam urquwara chayta willakaykamusaq turi ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqam karani mana taytanchikta riqsispay turi ñañay destruisqa wasiypi. Mana payta riqsispayqa karani warmi millay viday kara destruido. Chaynam kanan kachkanchik ayllunchikkuna runa masichikkuna kachkan. Gracias taytanchikman kachun riqsiykusqay horamantaqa taytanchik cambiaykuwan vidayta. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqam karani unquyllawan mana maypipas tariranichu sanidadta. Ñuqam karani wawaykunapas unquyllawan mana tariranichu sanidadta turi ñañay. Pero piensaq kani, uyariq kani. Ñuqa pasakusaq wak evangelioman nispa. Pero mana atiranichu. Mana riyta atispay ñuqa niq kani piensaspay. Chayarusaq wakman hinaspayqa. Mananami kutisaqñachu riqsiramuyman nispay, pero mana atiranichu. Totalmente karani unquywan. Ñañay turiy, mana maypi tariranichu brujokunaman rirani. Hawaqkunaman rirani chaypichu tarirusaq sanidadta nispay. Manam atiranichu. Mana maypi atiranichu tariyta sanidadta papanchikman. Aleluya, gloria a Dios. Papanchikta ñuqa nirani mana riqsichkaspay. Pero imagenkunata ñuqa adoraq kani. Niq kani kaychiki Tayta Dios nispay, imanasqataq kaynata castigawanki niq kani. Imanasqataq kay qamta mañakuchkaptiyqa qunqurachkaptiyqa kay castigotaqa kachaykaramuwanki nispay niq kani. Velakunata sintiq kani. Sanoyanaypaq nispay velakunata sintiruspay velakuq kani. Hinaptin turiy ñañay, manam karachu aswanmi Señor prinda Satanasta apaq kani wasiyman brujokunaman rispay. Brujokunaman ririptiy astawan tardeqa wawaykunapas puñunnachu hasta ñuqapas manana puñusqa karam waklawman totalmente destruisqa karqani ñuqa mana taytanchikta riqsispay. Pero chay imagenkunataqa adoraq kani, velakuq kani. Nispay niq kani, taytay imanasqataq kay castigawanki nispay, pero mana riqsiranichu verdaderamente Dios taytanchik kasqanta. Mamaykuna taytaykuna puntata kara católico hinaspa chayllata ñuqayku adoraq kaniku uñaymanta, pero chay mana mamayni kachaykuwaqchu misaman hinaptin ñuqa Tayta Diosman nispay escaparuq kani domingonpipas. Pero mana yachaywan ñuqa yacharanichu verdaderamente Diosninchik kawsasqanta ñuqa imagenkuna adorasqaypi, llapa brujoman risqaypi. Desgracia astawanña wasiypi mastara destruikuchkani. Astawanña esposoypas niwachkan wañuychikna llapa unquykuna nispa. Hinaptin ñuqa nirani ñuqapaq kanman wañuy. Imanasqataq kaynanaq chayamuwan nispay. Hasta wawaypas wañukurqa. Chay saqra adorasqaypi, brujoman risqaypi. Hinaptin ñuqa nirani, mana riqsichkaspay taytanchikta nirani, pero chay imagintaqa riki niranitaq ya taytay nispa mañakuq kani, pero sunquyman chayamuq pensarani iglesiata hinaptin pinqakuypaq chaynata wañulirinki, qawasunki runa, amarichu nispan mintiyman chayamuptin ña alistakuchkaspayna cierto riki ima nispay chayariyman qawawanqa ñuqallatana kayna unquytaqa riqsiwanku riki vecinokunaqa nispay. Kananraq chayraq yachani Señor que reprenda Satanás era chay ataqawara ñañay turiy. Gloria a Dios, aleluya. Kananqa papanchikta riqsikuruni verdadero kasqanta. Hinaspaymi ñañay turiy kanankama chay unquyniyta papanchik chinkarachin. Manam kanchu chay unquy kananqa chay destruisqa wasiy kusikuy. Kananqa chayaramun alegría. Manam chay entregakusqay punchawmanta chayamun unquy chayamunmi, pero payman qunqurakuspay mañakuni hinaptinqa chinkarun wawaykunapipas. Chaymi kay pandemia tiempokunapi wawaykuna asmawan kara hinaptin ñuqa nirani. Si nichkanku rimachkanku asmawan kaqkunataqa TBCwan kaqkunataqa chay unquyqa complicachkansi nispan hinaptin wawaykunata nirani. Si qamkuna Tayta Diosta kuska kaypi alabasun ñuqawan kuska hinaptinqa chayamunqachuqaya. Si qamkuna mana creenkichikchu hinaptinqa chay unquykunaqa chayaramunqam runaqa rimakuchkan kaykunamanta apakuchkan llapa runata qawachkankichikchu. Qaparisun taytaman nispay hinaptin esposoypas chaymanta qunqurakuniku llapallayku hinaspa qawachkaniku televisionpipas waknañam kakuchkan unquywan hinaptin mañakuchkani tuta punchaw. Wichqaruwaptinchikpas chaypi ñuqaqa kachkani ayunopi oracionpi. Wawaykunapas nin, mamá, ¿por qué lloras mucho? Nispa niptin, Tayta Diosmi kaypi kachkan, sino unquymi chayaramun, qamkunapas qunquraychik. Nispa niptin paykunapas mañakun. Esposoypas kanankama, gracias Taytanchikman kachun, kachkanmi uran punchawnin chayamunanpaq, pero mañakuchkaniku iskayniykum las 5manta. Pero puntataqa mana mamunayta munarachu ñañay turiy. Hasta niwara chay iglesiapinaya corri. Yachakamuy conchulnintinna chayllapina iglesia, iglesia, cada día kaypiqa imatapas ruwankiñachu nispa. Mana paykuna contentarachu ñañay turiy ñuqa yanukuruspayna mayunumanpas hamuq kani, upallalla tardinkunapas escapamuq kani. Ñañanchik Nili kara presidente hinaptin pay niwaptin hamuruq kani, esposoy chayamunanpaq kutiruqna kani. Papanchikqa hatunmi, taytanchikqa kuyakuqmi, chaymantam libraruwan ñuqata. Kananqa sanuyaykachiwanku, gracias taytanchikman kachun. Kanankamalla ayudaykuwachkan. Chay pandemiakuna mana chayamuptinpas, pero pruebanchik luchanchikqa ñañay turiy chayamunmi. Mioplastikaman revisaramuwaptin kasqa chaypi unquynin hinatin operaramuwan papanchik kanan kachkani sano. Papanchikqa hatu hatunmi paymi operaykuwan. Gracias kachun taytanchikman, gracias kachun Diosninchikman. Ñañay turiy qatikusun. Amankiña amuchun ima hayka, pero ñuqanchikqa taytanchikman qunqurakuspa willakusunchik payqa uyariykuwasunmi. Hatunmi Diosninchikqa, taytanchikqa hatu hatunmi. Ñañay turiy. Ama iskayaspa, ama hukmanyaspa qatikusunchik. Payqa hatunmi uyariwachkanchikmi. Payqa kachkan ladunchikpi maypi chaypi ñuqanchik puriptinchikpas palabranpim nin. Ñuqam kachkani qanwan ama manchakuychu nispa. Gracias kachun Diosninchikman, gracias kachun papanchikman. Kananqa wasiypas kusisqa wawaykunapas kuska taytanchikta mañakuchkaniku, pero papanchik misericordianpi. Gracias kachun Diosnillanchikman. Ñañay turi, qamkunapas qatikuychik. Amana iskayamuptinpas, hukmanyayamuptinpas papanchikta mañakuspaqa bendecisunchikmi.